Kefal hamyani jorawa chongkrang buduk jokha. Chongkrang buduk jowi langma arina nangkha. Kisisa nokbar watei femya bai tini koroksa bukuk jugni langma chonani nangkha. Khairungma singsa kok. Omo hai shal hamya ni jorawa tini chini bukuk jugni chondorani deburmani langma chokha. Kami thai hingkai namunjoi kami edisi village district khuai nukhung chogya angma bai bolongo samung tangna thangai samung tangwai kifil phaifruno o nobor watei phaitongfu kifil majora afruno bufang kotoma bai klai sago bai klai langma arina nangkha langma chokha o bukuk jug chondorani debormani Sal hamyani kepal hamyani jora o wati nogbarba pinim bagi siminda faisi bonutlang nam bagi siminda faisi bukuk chondorani deburma khairung masingsa klai thanyani nangka bufang bedak chowi klaima bai bufang kotoma bai klaima bai sago nai nadi mangpili buskango tamusaka boni area ni bisi chairman bolong thangai kifil khaiye wa poda tu khaiye bo bufang bai klaiye hilunai sar ka sar ang kau sokai nuka kifil nuka labo belai kire ngamo mamondoi bari disini andar klayo mangai ni bor asuk dirgo jamode samhu tangni sawi tongo ga chiri obo haijai je ei khamani belai khano anek sabko ga ang kaisa mamondoi bari ni bisi chairman hisabe borokno sorkani hote tamok saiman chengabo application khlainai cheng borok rogo ei abo nai sambahani khai tongo manga champaho tias kopjak ga district muka khwai ga abo ni bagai tentang khlaiman cheng salainai office cheng salainai ko salainai ga asimo borok to tabuksa jori chung khana pai mani je borok to phungai ke tangai chanai borok wa tanai phaloi muya phai omai ke tangai chanai borok gatai kaisa khana khana pai ke bong inok rok belai no government chimi je musapin chuba churuk maya ko gaining to khoroksa kamini bisni nai tongma ba bokti rok wasu tong bong inok khurung ni ba bong ni je no khurung nang ka to tabu enak sar diwa bong inok list tongo ingo enak sar dini isu sungkok borok no rijaka tai busgang ni komo election ni khana naga tau election pore tabu bong jeta list to khanya inga borok ni no rok list no tongo ga no person ni bising no bong no rok mane onkhori khana bosro sala borok ko mang to thitu to ma to angkhang ni thisi nai kha ga motamuti आधा किलोमीटर ga jaga kaisa bukhang kuthai ko ma tongo abo bai thaikanga din saka sinjra jaga boba po jati thaimani men ko thiman ka taw bagai thikena bukhang bai sakao kalaika bai sa ko wati ko wati thaika nok barje karan khai tongro wati pani kana khai tongo apro o jorawono sini ko se ani mo sopon deborma ani bari bisi chairman ga mo makai ward number 2 Mongol Chodri Para namun dari di sini anggar ko mo lambak buati bagi siang mo buang kotoma kelai ja mo tekar mana itu mo hakse abo kapla buka gimana apa biar ko bu man awo song dai wa bo tijak ngam na sa